Baratuwa moreneng re tlo go buisa lekwalo la pele la Johane kgaolo ya bone go tloga temaneng ya pele go fihla temaneng ya borataro eo e buisagang ka tsela ke ye. Baratwi lo seka lwa dumela mowa mongwe le mongwe mme lo leke mewa gore a etswa mo modimong. Gonne baporofiti ba bantsi ba maaka ba bololetse mo lefatsheng. Se lo tla itseng mowa wa modimo ka sona ke se. Mowa mongwe le mongwe o ipolelang Jesu Kriste yo o tsile mo nameng ke o tswang mo modimong. Mme mowa mongwe le mongwe o sa ipoleleng Jesu Kriste yo o tsile mo nameng ga o tswe mo modimong. Mme ke ona mowa wa moganetsa Keresete o le utlwileng gore o etla mme jaanong o setse o le mo lefatsheng. Lona banaka lo ba modimo mme lo ba fentse gonne yo mo go lona o mogolo bogolo go yo mo lefatsheng. Bone ke ba lefatshe ke ka ntlha ya moo ba buang tsa lefatshe le gona lefatshe le a ba utlwa. Rona re ba modimo yo o itseng modimo wa re utlwa. Yo e seng wa modimo ga re utlwe. Ke sona se re se itseng mowa wa boammaruri le mowa wa timelo ka sona. Seo ke lentswe la modimo leo modimo a le rometse mo go rona mo letsatsing le. Baratuwa moreneng ha re sheba mo nakong eo re phelang mo go yona re bona dikereke ke tse ntsi di a tlhatlhagana batho ba taboga ba tabogela mo dikerekeng tse. Jaanong potso ke gore seo se tabogelwang mo gareng ga dikereke tsena ke eng? Ke eng seo se gogang batho go tla ka bontsi ka gareng ga dikereke tsena? A ke nnete ya modimo kgotsa ke fashion-e kgotsa ke matlhale a batho ba lefatshe? Jaanong mo re buisitse mo teng re rutwa gore re ska ra dumela mowa o mongwe le o mongwe mme re leke mewa gore a etswa mo modimong. Teko e lentswe la modimo le tlhalosa ka go tlologa ga o bala verse ya 2. O re se lo tla itseng mowa wa modimo ka sona ke se. Mowa mongwe le mongwe o ipolelang Jesu Kriste yo o tsileng mo nameng ke o tswang mo modimong. Verse ya 3 e re mowa mongwe le mongwe o sa ipoleleng Jesu Kriste yo o tsileng mo nameng ga o tswe mo modimong mme ke ona mowa wa moganetsa Kriste o le utlwileng gore o etla mme jaanong o setse o le mo lefatsheng. Mo nakong e fetileng re bone batho ba nwa dipetrolo. Mo nakong e fetileng re bone batho ba ja ba jisiwa tlhaga. Mme jaanong potso ke gore moya wa teng a ke moya wa modimo kgotsa ke moya wa Satane?
seo se leng botlhokwa Kriste o rile a re lo tla ba bona ka ditiro tsa bona. Ebile mowa o sa ipoleleng Jesu yo a tlileng mo lefatsheng ke ona moganetsa Kriste. Ka lebaka la gore moya o ga o dumele mo goreng motho o ile a wela mo sebeng, ya re ga a wetse mo sebeng ya ba Modimo o dira gore mo tatlhegong ya motho a romele morwawe yo o tsetsweng a le esi go tla mo lefatsheng, go tla go busa batho mo ditseleng tsa bona tseo di fosagetseng, go busa batho le mo dibeng tsa bone. Jesu Kriste ha na tla mo lefatsheng o tletse nna le wena gore a tle go re shwela a ba re golole mo thateng ena ya Satane. Bane bo Satane o bo bona ka ditiro, ke ka baka leo o bonang batho bao ba dikelello tse di feletseng ba simolola ba tsaya ditiro tseo di tshwanelang di etswe ke diphoofolo, ba tsela diphoofolo mosebetsi, ba simolola ba ja tlhaga, ba simolola ba nwa petrolo e tsamaisang le koloi. Jaanong gote re seka ra dumela moya mongwe le mongwe, mme moya o mongwe re o leke gore a ke o tswang ko Modimong. Jaanong sena ha o sheba ba Kriste mo nakong ya gone jaanong, ba Kriste ba fetogile ditshegisa mo lefatsheng, empa ha ba fetogile ditshegisa jaana re na le tsholofetso e Modimo a re fileng yona. A re lona lo ba Modimo mme lo ba fentse ka gonne yo a le mo go lona o mogolo bogolo go yo a le mo lefatsheng. Seo se leng botlhokwa ke bao ba amogetseng Jesu jalo ka morena le mopholosi wa bona, ba mo tsholeditse matsogo a bone ba re go amogela morena o le morena le mopholosi wa maphelo a rona. Mme jaanong batho bao ba dirileng jalo, morena Modimo o re kana lo ba Modimo yo a leng ka mogareng ga lona, yo a leng ka mogareng ga lona, yo lo mo amogetseng ka go dumela mo go ene e leng Jesu Kriste, o mogolo go feta yo a leng mo lefatsheng e leng Satane. Jaanong mona ke seo se re supetsang gore ke thotloetso ya mokeresete gore o ikitse, o ska wa tsamaya ka go tshaba, o itse gore yo a leng ka mogareng ga gago e leng Jesu Kriste, yo a go golotseng dibeng le bomadimabeng jwa gago, a go golola le mo thateng ya Satane, a go shwela ko sefapanong, a kgaola diketane tsotlhe tsa sebe, a ba a re tlhatswa ka madi a gagwe, a re fa bophelo bo sa feleng. Re ba gagwe ga ra tshwanela go tsamaya ka letshogo gobane re le ba Modimo, re bao Modimo a ikgethetseng rona ka go dumela mo go Jesu Kriste. Ka jalo ge ba gaetsho se tsamayeng re tseiwa ke mewa e fosagetseng, mme re tle re leke mewa ena ka lebaka la gore yo a leng ka mogareng ga rona o mogolo go feta yo a leng mo lefatsheng, ebile gape rona re ba Modimo, ebile Modimo wa re utlwa. Ka jalo bao ba timetseng le bone a re ba rapediseng gore morena Modimo a tle ba fetogele kwa go yena, ba tle ba batle sefatlhego sa gagwe, ba tle ba tswe tseleng ya lefifi, ba tsene tseleng eo e siameng e le tsela ya bophelo bo sa feleng, tsela ya gore Jesu ke morena le mopholosi
ba tswe tseleng ya timelo. A re lekeng mewa e bagaetsho, moya o sa ipoleleng Jesu yo a tswileng kwa modimong ke ona wa mo ganetsa Kriste. Mme rona re ipolele gore modimo re romeletse morwa wa Jesu Kriste go tswa kwa legodimong gore a tle go re golola mo maatleng le thateng ya Satane, a re shwela, a ba re pholosa maatleng a Satane, a ba re fa bophelo e le bophelo bo sa feleng ka Kriste morena le mopholosi wa rona. Amen.